Pasobra ku nos tin entendí ku aki na Aruba e ex hues Noordhuizen ta manipulá tur e huesnan aki na Aruba, ta tres abogado a bin bisa mi. M'a bisa nan bai bisa i bai deklará esei dilanti korte ku e hues aki ta influensiá e otro huesnan pa e gana e kaso. Esei ta e ex hues Jan Willem Noordhuizen. Jan Willem Noordhuizen, nos ker bisa bo, bo no ta Arubiano, nos ta riba un pais democratico. Koy bo bultje y bay for di Aruba, bo ta bo ta Hulandes. Y te ainda nos no a wordo menciona cu nos ta un pais cu ta wordo respeta bou di Hulanda. Te dia di awe Hulanda no a haci nada pa Aruba. Asina ta koy bo bultje y bay, paso si no bo ta bay haya bo den hopi problema grandi momento cu nos presenta e casonan aki na Corte di United Nations. Di dos, awe ma ayera tardi banda di cuator Janot de Cuba ta shoot masha hopi mail pa nos siendo cu e por manda e casonan aki prome anto pa awe nos presenta nuebe ora y mei sabiendo cu tin un rueda di prensa, el a cusa shoot nuebe ora y mei, pasobra e ta spanta. E ta spanta cu el a cusa manda manda desespera, pasobra e sa kico ta sper'ele. Awor aki nan mi a caba di sali di corte, mi a sali ariba mi mes, mi no, mi a bisa e hues mi ta respet'e, pero mi ke scucha e caso, pasobra e hues ta bisando mi Voorthuizen, e hues yama Hues Voorthuizen a bisa mi, Pa ken ba bini? Mi di, Ami ta gemachtigde di Aaron i Bila Hokman ariba e kaso ku ta wòrdu menshoná. Pasobra ariba e kaso ta bisa bon kla, Oproeping e e AUA 2023 00 111 EJ, Hokman Aaron Joshua wone te Alto Vista 6 en Hokman Bila Gana. Ariba nan e ta poni nada ku e nan a wòrdu yamá pa korte pa Zandin. Awo ja no ta bisa, e hues ta bisa mi si, pero e muchanan ken ta a presentá, ken ta representá Zandin? Hues, bo sa masha bon, m'a bis'ele. Un mucha di eerste klas ta positief denken. Si bo ta haya un oproeping ayera, kon mi ta bai yama Sint Kitts ku ta nan ta doño di Zandin anto pa presenta awe? Siendo ku un biaha kaba nos ta ta dilanti hues, anto m'a bisa e hues bon kla ku no e muchanan ki Jeannot de Cuba mesco ka hasi ku nan su mayor e defunto Haim Hockman mara su man. Pone beslag riba tur kos, koi plaka di derde rekening, hasi fiesta kuné, anto e muchanan aki no tin nada. Anto nos no ta tin un hues pa paga. Anto e ora einan e rechter komisaris Keltens a bisa nos buska un hues ku ta den fayecimento. Pasobra aki na Aruba nos no ta konfia, sorry, un abogado. Aki na Aruba nos no ta konfia ningun abogado mas, pasobra nos a mira ku nos ta wòrdu manipulá. Anto e ora ei nos ta buska uno, anto dilanti hues Keltens E e curator Jean Dano, Jean Jeannot de Cuba a papia manera cu e ta doño di Aruba, manera semper mi ta mir'e cu doño di Aruba, anto el a bisa, mi tin placa, mi por duna un budget pasobra mi tin placa. Claro, e placa no ta bini di bo saco, e placa ta bini di derde rekening, bo no mag di mishi cu derde rekening. Pero no, niun hues aki na Aruba no ta sa. Y despues cu ami a contrata E abogado na Sint Maarten, Vivian Chuni, anto e ora enanan e no a paga nan, e Noordhuizen a manda un karta ku e no ta bay paga. Anto asina ta ku nan no a paga, anos mester a paga. Awor ki mi ta bole bisa, e hues aki a bini ku kuenta di, no, Zandin mester ta kinan prosente. Mi a bis'é, anto mi tin nada di hasi mas akinan to. Pasobra ku nan ta pidi pa Aaron ku Bila, ku ta nan ta awor ki doño Zandin, i mientras Ku Janot de Cuba, kòrda bon, Janot ta menasá i ta eksigí e muchanan aki pa tuma duna un renunsiashon na nan herensia. Imaginá bosonan, skucha, e ta eksigí i e ta menasá pa e muchanan ki duna renunsia na nan herensia. Ken di bosonan lo hasi esei duna un renunsia di loke ta di boso, ku loke ta di boso tata? E ta bin ku tur sort di storia. Awor, pa kolmo di los kolmos, un hues Tijhuis a bini anto deklará ku e nos ta bai a pidi un uitstel pasobra ku mi tata tin problema ku mi wowo, meskos ku awor ki mi mester tin e bril pa e kornea. Anto e nan a nenga mi. E hues Engelbrecht. Di nan hasié, ban bisa, een vraag in kamer, anto el a kontestá ku e no por duna uitstel, ku e kaso ta bai door dia 15 di desèmber. Despues di esei, m'a laga ora reces di abogadonan a terminá na yanüari, m'a yama griffie, mi a puntra griffie ki dia e kaso aki ta bai door. Griffie ta kontestá mi dia 15 di febrüari aña 2023. Nos a konfia ariba e 5 di febrüari. Di repente, dia 26 di yanüari 2023, un deurwaarder, Linda Wicks, ta trese vonnis di Tijhuis ku e muchanan aki ta ongegrond, ku nan mester paga si nan no firma e renunciacion, nan tin di e ora paga 1000 florin pa dia. Pero esei so no ta nada. Ora m'a lesa e karta ei, mi di: "Boso no ta paga nada." Pasobra ku loke e ta pidi ta e offshore, awor bo un offshore e ta, e no por ta inskribí na Kamer van Koophandel ni nada, pasobra un offshore ku ta pertenesé na Panamá. Ora ku m'a yama nos abogado na Panamá, si ya no a manda un probe, e no a manda ningun probe, bo por tin un derecho. Pero colmo de los colmos ta ku ora nos ta bai investigá, pasobra nos ta meskos ku un investigador en sekreto, ku nos ta papia tur kos tur ora, nos a bai investigá lugá e meneer Janot de Cuba aki, dia 22 di desèmber, skucha bon, 22 di desèmber 2022, e ta bende un propiedat ku ta na Care Real Estate di Dr. Yaguanan, ku ta na Kaya Punta Bravo, ku ta nan pertenensia, ku nan ta huur lugá. Anto nos a haya hasta un menasa di nan abogado Clifford Richardson, ku si nan no stop ku manda kobransa di huur, nan ta hiba e muchanan aki ku un kort geding dilanti hues. Ken ta abo ku ta bin bisa esei? Siendo ku propiedat di muchanan aki i nan mester paga tur e kos aki ku interes. Pasobra ya no a bisa nan no paga, anto nan tene tur e plaka di e huur aden. Pero awo e colmo de los colmos ta, bo ta bende e lugá dia 22 di desèmber. Mi tin kadaster, mi tin tambe e schrijving ku el a wòrdu pasá na real estate. Mi tin Kamer van Koophandel. Anto e ta pasa dia 22 di desèmber, anto e vonnis ta sali dia 26 di yanüari. Kon por ta posibel ku korupshon nos tin aki na Aruba? Ta un kartel nos tin di korupshon di huesnan ku abogadonan. Awor mi tin entendí di tres hues, sorry, tres abogado aki na Aruba, a bisa mi bon kla: "Tin kuidou ku Noordhuizen." Pasobra Noordhuizen ta promé ku su kaso bin ku ta di dje, e ta bai papia ku su confrèrenan huesnan pa asina e gana e kaso. Tur kaso e ta haya e ta wòrdu gana si e hasié. Mi ke un investigashon pa gobernador di Aruba ku ta nombrá pa rei di Hulanda pa investigá e kaso aki huntu ku minister di hustisia. Pasobra aki nan nos ta mira ku komo ku e muchanan aki tin hopi plaka pa haya, anto ta aki nan tin korupshon total pa haya plaka. Nan ta loko pa plaka. Anto mas e pió ta ku Aaron Hockman tin 50% na e propiedat di La Linda, ku ta e building, BVA 1, nos a manda liquidatie pa tur, pasobra Aaron a pasa nan over pa Panamá, pa no tin nada mas Aruba. E meneer Janot de Cuba bai Kamer van Koophandel, el a kita tur kos, anto laga un so riba su nòmber i tur otro el a pone riba su nòmber. Awor mi ke yama, m'a yama Kamer van Koophandel, nos a manda un petishon, mi a papia ku mucha muhé, sorry, sekretaria di meneer Manzoor, pa nos haya un audientie, pasobra kon por ta posibel ku tin un liquidatie poni kaba na Arubaanse Courant, anto nan ta gewoon kit'é e lei ei, anto pone e meneer Janot de Cuba aki, tur kaminda ku ta e ta doño. Doño di kiko? Bo no tin probe, bo no tin nada.